Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma mubarak, mor báiyain, acá gorí onora alá zeddúr maze así, Allah tuáñra beggúnore hefzo amanot raikké buli. Yar bade yián dukkán Borma zubanor hóbor. Zará Bormís fori zano, onora fori sailé nize baze buzi fariba. Ar zará Bormís no zano, añí onorare baiththá gorí buzái di, kiyólla eçe beci lamba likkíbo. Baiththá gorí buzái di, hásaton Mog bagi ókkole, eçe asé de Rohingya ókkolore de asé, ítara ki hoór hoódde, ki dawot der hoódde, ziníc yián de buzibálla. Bóut gom ni hoóde headline or maze lekédde, Musolmanor lunge mani, Muslim lunge miya mani, Musolmanor nojuwan ókkolore hókumotor fonná, hókumot fonná, Mog bagir fonná. Íba foraibálla buli Mog bagir ULA re de asé, ULA hoóde íba iye, Musolmanor moulovi hoóde, moulovi sáb ókkol loi ítara dehá goijjé. Moulovi siya ókkol loi ítara uggwá meeting goijjé. Hoçé din gom zin hoóde headline or maze hoóde. Nize tó lekédde AB News, to gorí fariba Mogor media malla ken. Tarík óilde Junar 31 tarík, 2021, aijjar tarík. Yián nize tó lekédde Arkanor, mani Mount Rakhine hoóde, Mount Rakhine or Muslim Kamza lunge mani Musolmanor zinda ze iskulor nojuwan ókkol asé, tar mani modrasar fuain ókkol. Musolmanor iskulla fuain óile modrasar fuain ókkol ítarar de asé hókumotor fonná, hókumot fonná, military hókumot no táiba fare. Mog bagir hókumotor fonná íba foraibálla buli re, genda íba maze de asé, bekkúne mili zuli re de asé, ham gorí zaibálla buli, Mog bagir de asé, foicá zennúa ULA r de asé zimmadar asé. Íbaye moulovi siya mani, moulovi sáb ókkol adde modrasar de asé zimmadar ókkol loi ítara íbaye de asé uggwá meeting goijjé buli zana giyé en hoóde. Yián nize tó lekédde zibá meeting goijjé íba tarík óilde Junar 21 tarík or din, duijja 12 baze de tunor maze Butidong or elakar maze de asé ek zagar maze íba meeting íba goijjé, ULA r de asé, Mount Rakhine or de, Butidong or de asé, zibá zimmadar asé, mani Rakhine Oishore mu íbaye, hoóde hondilla, mani, elomor babote zennúa zimmadar asé, íbaye de asé, Musolman ókkolor, zibá Muslim, ítara Mog bagi ókkolor torfóttu zin zimmadar ókkol asé, zibá Musolmanor kousi ókkol asé, ítara de modrasar fuain de asé, ei meeting íbar maze, iskulla fuain óite, endilla lisiya óite, moulovi sáb óite, bekkúne bóle 309 zon foijjonto meeting íbar maze uiththé en hoóde. Te íbar maze de dóilla foilla hotá beci hoiyé, añí dui lamba no zair. Te nizottú lekédde hondilla, hás gorí Mount Rakhine or de asé, zennúa Oishore mu asé, híbayó elomor babote de asé torokki goríbálla buli ore beci zorurot óiye, Musolmanor zin de asé iskulla fuain ókkol asé, mani modrasar fuain ókkol asé, ítarare hókumotor fonná, hókumot mani Mog bagi ULA r de asé, hókumotor fonná íba foron de asé beci zorurot, beci zoruri óiye en hoiyére hoiyé hoóde hoçé Mount Rakhine ot zennúa zimmadar asé, Mount Butidong or híbayó Mount maze en hoiyé hoóde. Te nizottú lekédde mani elomor torokki inolla buli re, mani aiyédde fuaindor de asé ekkán zindigir torokkilla buli re elom inor de asé zanon beci zorurot ar de asé, elom íba foille, Mogor fonná íba foille, mani zindigir torokki, muúmikká de asé hókumotor zin de asé kaida kanun ókkol zin de asé, ítara hókumote nelaibo, inore Musolmanor fuainde de asé zani faribo, buzi faribo. Etolla buli elom íba hókumotor fonná íba beci zorurot, íba foron en hoiyé hoóde. Yar baade, aiyédde mani, zibá okto maze eriya Musolmanor zin de asé, siya ókkol asé, siya siyama ókkol asé, muúmikká Musolmanor bútottu siya siyama ókkol de asé, 500 foijjonto hókumotor ítarar ULA r partir zimmadari maze de asé ítarare dibo buli ore, ham dibo buli ore de asé endilla erada goijjé en hoór, erada gorá giyé en hoór. Mone hoóde, Mount Rakhine or de asé, zin zimmadar asé íba hoóde. Musolmanor bútottu maiyafuain morotfuain de asé, ítarare siya siyama ókkol 500 foijjonto ítara de asé hókumotor ham in elom cíkaibálla buli ore, ítarare luwa zaibo ham maze en hoiyére íbaye hoiyé en hoóde. Te aró nizottú lamba ki añí lamba no zair mor báiyain. Te ebbe nizottú zaiyére hoóde hondilla, modrasar de asé, uggwá zimmadari diya. Íba hoódde hondilla, endilla de asé, madrasa, iín de asé, basai, piyai, iín de asé, ar fúañti gorí zaibálla buli, Mog bagi hókumotor torfóttu de asé, ziyán gorí aiccé, yíanor de asé, ítara ekkán, mani ekkán dóinnobad zanai yían hoódde. Ziín age tará gorí no fare, militari hókumotor maze tará gorí no fare. Te iín de asé ehón gorí farer, en hoiyóre de asé, Musolmanor torfóttu ítarare, mane, giya zanai yían hoódde, dóinnobad zanai yían hoódde. Te ibár maze de asé, furai zai baade, madrasar din de asé, iskul fuain ókkol, madrasa, 25cán madrasa. Buzón né? 25cán madrasar maze bóle, Musolmanor fuain de, mane madrasar mudarris fuain ókkol diya. Ítaralla bóliyore Mog bagir torfóttu de asé, kitab ókkol ítarare ludan goijjé. Mog bagi ziyó fonná banaito hoór, Mog bagir fonná kitab ókkol 25cán madrasar maze de asé ítara ludan goijjé, kitab diyé engori. Zene hotá ibá hoi, 25cán foijjonto madrasar maze ítara kitab wagaira diyé Mog bagir fonná en hoódde. Te akérit de asé, ekkán nai ibá de asé, házuinna tinnúa bazi bóle furai giyói. Buzón né? Te eçé main hotá óilde, Mog bagir zennúa de asé zimmadar asé, Maunró Busidongor, íba de asé, Busidongor elakar maze ekkán zagar maze de asé, íba miting goijjé, madrasar mudarris ókkol mataiyé, zimmadar ókkol mataiyé, madrasar fuain ókkol mataiyé, ítara miting íbar maze de asé, bekkúne kule hale de asé, 309 zon foijjonto de asé, miting íbar maze uiththé. Te eçé ULA r zimmadar hoódde hondilla, añárattu aiyér de añárar fuain sáin mane torokkilla bóliyore, honó dórmo foros zat foros no. E decór maze, e decór ain kanunore buzibálla bóliyore, Moga fonná, ei Mog hókumotor íbar fonná foron beci zorurot. Táke nize bade e decór kanunore buzi fare fán. Ei hísabe madrasar zin Musolmanor fuain ókkol asé, ítarare de asé añára fonná íba foraiyum, tuáñra madrasar maze foro, añára kitab wagaira de asé tuáñrare ludan goijjum diyum, ar de asé tuáñrar bútottu maiyafuain morotfuain, siyasi ama ókkol 500 foijjonto añára de asé zimmadari ókkol diyore ham ín gorí zaiyum, ibá de asé añára tuáñralla beci zorurot. Hókumotor ain kanun buzibálla, e decór hókumotor fonná beci zorurot, hókumot óilde Mog. Buzón en hoiyóre Tiraingor zimmadar zennúa asé, íbaye Busidongor hoiyé, Maunró maze hoiyé. Baiccá maze duriya, buijjó né? Te hoiyóre 25cán foijjonto madrasar maze asé, ham ibá cúru goijjé, Moga fonná ókkol tará fora cúru goijjé. Fore Arabir fúañti ibá uggwá basa raikké diri, Mogar uggwá, Mogar uggwá, Bamma, giyan no, Bamis no táiyo. Mogor fonná ibár uggwá basa eçé raikké diri. Arabir fúañti, buijjó né? Te ibá ham ibá cúru goijjé, en hoódde. Siyasi ama ítara 500 foijjonto Mog bagi de asé, tarár zimmadari diyóre ham goráibo en hoódde. Yíanor maze Musolman ókkole yó de asé, Rohingya ókkole yó cúkuriya adai goijjé, ziín asé yar age añáráre militari hókumot asé, añáráre ek fúañti no di, híin yá añára ek fúañti fai di, yíanor maze añára cúkuriya zanai, en hoiyé hoódde. Toi baki Rohingya ókkol buzí fare, añí lamba no gorí, mor bái en, Mog bagi bout kucíc gorér. Hé, ítara de asé, e Rohingya ókkolore átot loi, Rohingya ókkolore sofur loiyóre duniyair muúntu de asé tará ziyán sar, yían hásil goríbolla iín taráttu zoruri buli za gorér dua. Ere arekkán siyon hotá añí hoói di, bekkún no hoileyó, iín Moge gorér de kiyólla hoiba na? Yían agottú buzá forer diya. Añára Rohingya ókkolottu buzá forer diya Allah. Yá to eddur gorí de, maana, iín Durangore hoódde, iín maana der hoódde. Rohingyare hók diya foribo. Yían fura Rohingya koume buzí loiyó. Rohingya zodi yá roiyé de endilla gorí kátti gorí añára hók sára no zaiyum. Añárare Mog bagi ók, militari hókumot ók, NUG Hawai hókumot ók, añárar hók añárare diyé, añárar zagar maze añára dile, añára zaiyum de, añára sendal. Ar noile añára no zaiyum, en hoiyóre duniyar muúntu ziyán demand tuli raikkó. Endilla demand yían dóri táa foribo, kátti gorí táa foribo. Mog bagittu zorurot foribo de. Añí yar age hoilam, Mog bagittu zorurot foribo de, Rohingya ókkole ziyán sar, 1000 moto no marim hók goi tará, Rohingya tar bafottú de mari niza foribo Mogot. Añí yar age hoilam, Rohingya ókkol yían yad raikko, añí hoóidde hotá no dóri rakó. Lekin ettefakor sáñte, ze zendilla demand dóribo óiyo, endilla dóribo ói táibo. Hé nibo hoiyé no zaibo, yían hoile no óibo, ó agottí loibo de. Rohingya ói nibo né, lati mari de asé, háli ero de buli. Tala hoóidde, duniyar muúntu sámne rakí, Moge ziyán sar, Rohingyar mani hók diya sára, Rohingyare Rohingya hoiyóre accept gorá sára, duniyai honodin mela mari no dibo Mogore. Moge yían loibolla buli, in Rohingyare asé liboni dedde. Hotá buijjó né? Yían óilde thíka hotá. Te yade dur gorer, fonná forar kitab der maana, Hé, tará zate 500 foijjonto maiyafuain morotfuain Rohingyar hamot loi goi tará, fonnai beci kaibolla. Ín tará fujaili goribo hoódde. Lekin hók diya óibo. Rohingyare age zai hoódde hók diya óibo. Ar noóile Moge sát diya no óibo. Honodino duniyai accept no goribo. Rohingyare Rohingya hoi mani niza goribo. Sabi óilde Rohingyar hatot, Rohingyar hatot zai, buzón? Añára hók sára no zaiyum, añárattú añárar hók zenna hári loiye, Rohingyar hók yián diya óibo. Yián hoilé tar bafottú diya óibo. Mogor bafottú diya óibo. Buzón né? Yián óilde main hotá, yián fottí Rohingyar demak or maze aá óibo. Ji, cúkran. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.